Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya wa Tinda Ata nĩsyelilika mwendo wa saa 1:30, masaa ma Africa ya umĩlonĩ wa sua, twĩ wa kyumwa wa matukũ 16, mweinĩ wa 10, mwakanĩ wa 2022. Nĩenda kũkethya ngũthokye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ngũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩna wĩkwatyo kana mũthenya waku wethĩwa wĩ wa kwaĩla na ũthaithi waku wethĩwa wĩ wa kwendeesya. Na ĩndĩ Sharon Ndinda eĩthĩwa aitwalyũlĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mũsumbĩ William Ruto kũvũthĩĩsya ũneeni wa Raila Odinga kana ndeũthũkũma ene nthĩ. Silikalĩ ya Ruto kũkũlw'a mathũkũme ene nthĩ na mayĩeka ũtũngĩthya ala meũtũla mũtĩ ũtongoi woo. Ĩvinda yĩĩ nthĩ ya Kenya yĩna ũmũ wa mĩkalĩle, yo wasya wa silikalĩ nĩ wĩva? Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu ĩkũmbĩ ya siasa. Na ngusanĩsyo nĩlikĩlaa maendeeo na ũthũkũmi kwa mwene nthĩ. Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũũmwe wa maendeeo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Mũsumbĩ William Ruto nĩ wavũthĩĩsya ndongoi ya ODM Raila Odinga ĩũlũ wa ũneeni wake ĩũlũ wa ũthũkũmi wa silikalĩ yake. Kavindanĩ ka maũmũ ma mĩkalĩle maendee na kwĩkathĩĩa vaa nthĩ ya Kenya, Odinga nĩ katĩ wa atongoi ala mew'ĩkĩte maimũtũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto kwa kĩla meweta ta kũkenga Akenya kwa kũlea kwĩanĩsya mawatho moo kwa ene nthĩ na ala manamanengie ĩvinda ya kwĩyĩtĩsya kula sya ũsakũani mũnene ũnathelile. Joseph Kĩtheka nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Aineena kavindanĩ kala watongoesya atongoi angĩ anene ma silikalĩ, e vo mũnini wake Rigathi Gachagua kũtwaĩĩsya kyathĩ kya mboya kya kũtũnga mũvea kĩwanzanĩ kya Kericho Green Stadium, kauntinĩ ya Kericho. Hawa mawaziri wote tuliowapatia nafasi, hawa ni mawaziri wa Kenya na watafanyia kazi Kenya mzima. Baada ya hiyo uchaguzi, sisi wote tunarudi tunakuwa wananchi wa taifa la Kenya na tunakuwa na serikali ya Kenya ambayo itawafanyia Wakenya wote kazi ili tuweze kupeleka taifa letu mbele. President William Ruto nĩwakanie ndongoi ya ũlei Raila Odinga na kĩkundi kyake kwambĩa ũvũa silikalĩ yake kavindanĩ kaa ũendee kwĩvanga ũndũ mekũtũngĩa ũkwati wa nthĩ ĩĩ na kwĩtha ũne mwanangĩku vyũ. Nũvie vaasa ndeto sya oyu mĩtũkĩ sya ndongoi ii ya ũlei sya kũweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza ndĩnathaa Kenya syĩndũ ĩteka, na nĩkyo yu maendee na ũkengana maũndũ ma kwenda kwĩvithany'a. Ulisema gharama ya unga itatoka 200, itarudi 70. Imerudi chini. Imerudi chini. Walisema ati bei ya mafuta itashuka. Imeshuka. Walisema kodi ya nyumba itashuka. Imeshuka. Haya yote niliwaambia nyinyi ni kama kunyamba kwa punda. Wale ambao tulishindana na wao watulize boli, waliharibu nchi yetu, watupatie nafasi tuifanyie ukarabati na tuipange iweze kwenda mbele. Walikuwa na miaka 5 ambayo walitumia kuharibu mambo ya nchi yetu. Uchumi ikaharibika, tukawa na madeni. And we want to tell our detractors, we cannot clean the mess, the economic mismanagement of 5 years in 30 days. What we are doing right now is cleaning their mess. And they cannot oversight us to clean their mess because they were part of the mess. Once we clean their mess, they start the oversight on our programs. Kwa sababu shida wametuachia ni kubwa. Si nilisema pale Kasarani? Tumefika pale, store empty. Kavindanĩ kau nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩyũmbanĩtye kũtũngĩa ũkwati na kũtheesya ngalama ya syĩndũ ta lĩu, vala waweta kana ndalili nĩsyambĩĩie ĩtina wa kwĩtha manatheeisye vatalaisa wa kũvanda kuma silingi 6,000 mbaka silingi 3,500, nĩ kenda kũĩkĩĩthya nĩmookĩlya sekita ĩĩ ya ũĩmi lĩu ũkwatĩkane va Kenya. Ile mbolea ambayo tutatumia kuanzia Disemba kuzalisha chakula, tunafanya mpango, tunataka pia kutoa kutoka hiyo 7,000 ya saa hizi mpaka shilingi 3,500 mwaka huu, 3,000 mwaka ujao, na ile mwaka ingine tufikishe 2,500, kwa sababu hakuna njia ya kuondoa njaa kwa Kenya, ni kusaidia wakulima ili watuzalishie chakula, kwa sababu tuko na uwezo wa kuzalisha chakula ya kutosha katika taifa letu la Kenya. President nĩwasyoka ĩngĩ awetete ũvĩĩie ĩtheka ikundi yĩ mwanya ya maovisaa ma mũvĩa wa ĩsalũ ya DCI, aiwetete natũmĩkaa mũno kwa andũ, ũndũ ũla yĩkũnĩa maleveo namĩtaa kwa Kĩsũngũ extrajudicial killings, nĩ kenda kũola syĩko ii va Kenya. Tumevunja ile ilikuwa inaitwa special sijui nini ya police ambayo ilikuwa inaua Wakenya kiholela. That is the history we want to forget. Let our competitors not remind us of the many things they did against this country. We have also a plan on how to secure this country so that we avoid the shame of Kenyans killed through extrajudicial killings and put in Yala River and other rivers. We are going to secure this country going into the future. So I want to promise the people of Kenya that Kenya is on sound footing and we have a plan that will take this country into the future. Tutahakikisha ya kwamba elimu inapungua gharama, sio kuongeza. Kuna kamati ambayo tumetengeneza ambayo inashughulika na hiyo kazi, itakuja kwenu kuwasikiza, ndio mtoe maoni yenu, ndio turekebishe, watoto wetu waweze kupata masomo kwa hali na taratibu nzuri. Joseph Kitheka, ngĩlipotea Vilingi wa Maũvoo. Hadi mwisho wa dahari ulisema. Kũngĩ nĩ kana ethĩwa atongoi anene vaa Kenya maikethĩawa maineena ũw'o na kũtũngĩanĩa ene nthĩ, nthĩ nayo nĩtonya ĩkũmbĩlwa nĩ thĩna mũnene. Ũũ waneenwa nĩ mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ, Stephen Mule, ũla wakũlya Mũsumbĩ William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua kwamba ũthĩnĩkĩa mathĩna ala mekũmbĩlĩte mwene nthĩ na kũeka ũtũngĩthany'a kana kwĩkĩsya ndeto sya kũmũvindĩthya mũtongoi wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Mule nĩwenda asili anene ma makoani vaa Kenya namo kũeka ũlulutĩkw'a na kũvĩtũkĩthya maũndũ ala matonya ũvinyĩĩa mwene nthĩ vala aimakũlya mose ĩvuso ya ũtongoi kwa kũkwatĩanĩa na ene nthĩ ala nĩmo akũni ma kura. Boni Mũtĩsya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ĩtina wa kyathĩ kya misa ya kĩvaimara kĩla kyatwaĩwe kanisanĩ wa Katoleki wa Ngunga, vala mũyũmbe wa Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule wamenda atongoi kũkwatany'a ene nthĩ onthe na kũĩkĩĩthya kana ala manavikie na ũkũnĩa kura mĩlengo kĩvathũkany'o nĩmavikie na ũtetheka nthĩnĩ wa silikalĩ ya nthĩ ĩno ya Kenya. Ve andũ manakũnĩie mũlengo ũla ũnaĩ Mule kula. Na ve andũ manakũnĩie mũlengo ũngĩ kula, na ve angĩ mataneeuma nyũmba makakũne kula. Mbaitũ twĩmũthũkũma inyw'onthe nũndũ twenda inyw'onthe 2027 mwĩthwa mwĩ akũni ma kula. Wakati unaona kuna utata katika Kenya hii, watu wametulia, lakini ni kama hawajatulia. Ni kwa sababu tuko na Wakenya milioni 7 walipigia upande wa Azimio na milioni 7 walipigia upande wa Kenya Kwanza, na milioni 8 hawakutoka kupiga kura. We must be concerned as a country. Mule nĩwamenda atongoi anene silikalĩnĩ, evo Mũsumbĩ William Ruto na atongoi ala angĩ kũĩkĩĩthya kana vai na ngusanĩsyo sya kĩũtongoi inethĩwa, na atongoi nĩmatũmĩa ĩvuso yoo kũsakũa kũkwatany'a ene nthĩ. 8 million Kenyans never came out to vote. And any government which is responsible should stop attacking Raila and look for those 8 million Kenyans to bring them on board to move this country forward. Vaa emwenda Mũsumbĩ William Ruto na mũnini wake kwĩkĩĩthya kana mawatho moo kwĩ mwene nthĩ nĩmeanĩa. Jamani, nataka kuomba serikali ya William Ruto na Gachagua, please settle down, make your programs to work for Kenyans, stop attacking other leaders. Hiyo ndio msimamo yangu. Ili sio maungama nĩ kũkũlany'a mũsee wĩka ata. Hapana. Na kwĩkĩĩthya kana mainatũnga ilĩko syoo nthĩnĩ wa maũndũ makonetye ũteti na kũlwa nĩ ũthũkũmi wa mwene nthĩ. Twĩenda matheesye mũtu ũke silingi ya nũndũ matwĩie. Twĩenda matheesye mauta ata moke vala matwĩie. Twĩenda matheesye mbesa syũke tũĩvĩe syana ii school fees sieke ũlungu. Silikalĩ nayo yĩendee na ũvangĩthya maũndũ kĩvathũkany'o mũũlĩnĩ wa menda atongoi kwĩthĩwa maineena ũw'o ĩla meũthũkũma mwene nthĩ. Eiweta kethĩwa atongoi nao makaendeea na ũneena ũvũngũ na kũvinga mwene nthĩ metho, maũndũ nĩmatonya kũlea kwaĩla vaa Kenya. Nchi, tukikosa kuwa na viongozi ambao tutasimama imara na tuseme ukweli, hii nchi iko kwa hatari sana. 8 million Kenyans never voted anyway. Na utajua itasimama imara, Bishop, kwa sababu niko katika kamiti ile itaandika hao ma CS wake kuanzia kesho. And I will be extremely tough. Because tuko na record. Na tunajua. Mimi nitasema ukweli, wakitaka kunyonga Mule, uninyonge. Yu kwĩthĩwa mũyumbe wa Imenti na ũthakya mũtalatala mbungenĩ nene wa kũvĩtũkĩthya kana kwaĩlangya kĩnandũ kya CDF nthĩnĩ wa ũthũkũmĩthya vaa silikalĩnĩ, nĩwamenda ĩngĩ asili ma makoani vamwe na atongoi angĩ kwĩthĩwa maũngama na ũw'o na kũĩkĩĩthya kana mainalulutĩlwa nĩ ndeto sya ũvũngũ kana nzekene ila itonya kwasya mwene nthĩ na kũlea ũmũtethya. There are three arms of government: judiciary, parliament na executive. Kila mtu ashike laini yake, na usishike laini yako ya kazi na propaganda na hearsay. Judiciary, tunajua kuna mabwenyenye wamekuja kotini kwa sababu ya CDF, wanasema CDF Act 2015 ivunjwe, Wakenya na watoto wasisome. If you are a judge in Kenya and such fellows come beyond you, please dismiss them with fine. Nĩ majaji ala maitũ maimwe Bishop, ndikuelewa. Syĩsĩ kana nĩ ma Kenya, kana nĩ ma va, ndiweta nthĩ ĩngĩ. Lakini mũndũ aiete propaganda na ũvũngũ. Nĩyasya CDF ĩla ĩkũsomethya syana vaa Kameme, vaa Kĩtuanĩ, na vala vangĩ nĩ unconstitutional. Tutaiweka kwa katiba. Mũtongoi TV kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ĩvindanĩ yĩĩ, Akenya maendee na kũũmĩa kumana na mĩkalĩle kwĩthĩwa yĩendee na kweta na kwĩthĩwa maikũlya kana maikũlw'a kwĩnyitĩĩa kakanda kwa mĩthenya myũmũ yĩ mbee. Yo silikalĩ nayo wasya wayo nĩ wĩva nthĩnĩ wa maũmũ ma mĩkalĩle ala maendee na ũkũsĩ wa vaa Kenya? Tũkwĩthĩwa tũisũngĩa makũlyo aya ma vala Kenya ĩvikĩte nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. The leaders in Azimio OKA are not interested in any jobs whatsoever from the executive. Supreme Court is now in politics. And she said that the ruling was inspired by God. I believe it was inspired by the devil. Mĩthenya na syumwa o sya kũtala ĩtina wa ũtongoi wa Azimio, Raila Odinga, Mwandu Martha Karua na Kalonzo Musyoka kũkima ivĩnda kauta wavĩthyo wa President William Ruto nĩmasyokethisye ĩngĩ. Raila Odinga nĩwĩsyũlisye na e kĩwanzanĩ ĩngĩ kũkwata kaa ka ũtongoi wa President William Ruto ĩkinya ya mbee wandanĩ ĩnaĩ ũmbanonĩ wa mbunge la Mwananchi kĩwanzanĩ kya Jeevanjee vaa katĩkatĩ wa mũsyĩ mũnene wa Ilovi, vala ũnawetie kavilũ kake no kaendee kũthima ũsumbĩ wa Ruto ũtonyi wake wa kwĩanĩsya mawatho ma kampeini ma mĩthenya ya mbee ya kethya yĩmwe. Tukishika namna hii, bei ya unga tutatoa 200 na tutarudisha mpaka hivi shilingi 70. Walisema ati bei ya mafuta, petroli itarudi chini. Imeenda wapi? Walisema watatoa ile inaitwa Hustler Fund. Hii Hustler Fund imeonekana? Ile ya wakina mama imeonekana? Ajira imeonekana? Sasa wamesema maneno mengi kwa madaha. Wanasahau manake wao ni kama ngiri. Hawa wezi ambao walijaribu kuiba ushindi wetu, siku zao ziko. Kila mwizi eko na siku yake, sivyo? Siku ya 40 zinakuja, zinakuja. Mathare hoye! Kuma Jeevanjee, Raila e mĩtaanĩ kũkethany'a na ekali mĩtaanĩ ĩla kwa vanene ĩũngamĩte nake savalĩnĩ syake syonthe itano sya kũmantha ũsumbĩ, ta mũtaa wa Mathare, vala ũnathingĩlĩle nde vandũ ũendete, na kana kwathũkĩa ene nthĩ maũmĩw'e nĩ ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Baba iko tena, hana wasiwasi, amesimama imara. Je, nyinyi mko imara? Mko imara? Mko imara? Tutakuja kuonyesha nyinyi mwelekeo. Nthĩnĩ wa syumwa kauta ila Raila ũtanonekaa, Azimio nĩnasindwe masembanĩ ma kũmantha ũtongoi wa mbunge. The side that should be leading with example, Mr. Speaker. Our leaders have allocated themselves membership in all the sessional committees. Shame on us. Shame on us. Leadership is not about you being greedy, Mr. Speaker. Leadership is about you giving opportunities to those who have the same qualification as you to serve, Mr. Speaker. This idea of trying to fight people, we have tried it on this side and we have failed terribly, Mr. Speaker. William Ruto was a member of ODM, Mr. Speaker. He was a member of ODM. He was mistreated. He left, went to church, prayed. He is now the president of the Republic of Kenya. Na vanaĩ na ona yĩsilya ya nĩvatonyeka ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwe yu wosie ũteleva wa ngwatanĩo ya Azimio, ĩtina wa kwĩthĩwa anonekie itongoesya syĩkalo kauta na andĩki ma maũvoo towe wasya wa ngwatanĩo ĩĩ. Syĩkalonĩ ii, Kalonzo nũnanenganie mũũngamo wa Azimio wa kũleana na kũtũngĩwa ĩngĩ kwa malĩu ma ũtaalamu ma GMO na kũvũthĩĩsya kĩkalo kya mbee kya President William Ruto na mbunge ii syelĩ mũthyanĩ wa mwei mũvĩtu. The selection of cabinet secretaries, some of whom have amazingly, amazingly active criminal cases, is unquestionable. What are you asking our parliamentarians to do? The long-term effects of GMOs in Kenya outweigh the short-term benefits. A big no until everybody is satisfied. Sula ũimbya wa Raila yu nĩvatonyeka ũkavalany'a mesilya ma atongoi aingĩ ma Wiper ala mevĩtĩte kana kũsonga na mbee, mo mayĩyũmbanĩtye kũkwata mbau ĩngĩ ũteti wa ũsumbĩ wa Raila Odinga ũla ũtesaa kũsyaa matunda. Mũndũ ũla de facto leader wa Azimio tũsongete na mbee nĩ Kalonzo. Na wona katu kethĩwa ka mbua. Na o ũndũ twĩkaa kũya mĩsyĩ kwitũ, mũtumĩa akwona avika kĩlio kya kwenda kumĩĩa mũsyĩ, no manthaa o mwana akamwilĩla moko amwĩa, "Ĩla nĩthĩwa ndevo, mũsyĩ ũũ wakwa nĩw'o ũendeesya." W'o ũw'o waw'o nĩwethĩa kĩkekĩka katika atongoi ala mevo katika upande wa Azimio, Mheshimiwa Kalonzo no mũndũ ũla ũlengetwe nĩ kĩanda kyu kya kwĩwa oseleela mũsyĩ ũũ wa Azimio ũthi na mbee. Nĩtwambĩĩe kwĩ position katika siasa sya 2027. Na ĩla tũneetasya kula, tũnaasya siasa sya 2022 tũkwatanĩsya siasa sya 2027. Raila ũvu natw'ĩke kingpin, wontikile ũla ũkũsapoti na maũndũ ma ũvoo wa president naĩkane amo, ta twĩyũmbanĩtye 2027 for Kalonzo Musyoka. Ndikwona ũndũ vatonyeka 2027 tũkasupport Raila ĩngĩ. Issue ya kũsupport Raila nĩyathela. Ethĩa ndakatũsupport, nĩtũkamantha andũ angĩ ma kũthũkũma namo. Kwĩanana na ngwatanĩo ya Azimio nĩ kana ũsumbĩ wa Ruto wambĩĩe na makinya mathũku kwa kwongela mathooa ma malĩu, mauta na kwambatya ngalama ya mĩkalĩle. Wewe mzee ya Mzimia, unaongea mzuri sana, na hiyo ndio kazi yako ya kukosoa sisi. Kama ulifanya hiyo kazi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. You abandoned your duty to oversight government. Serikali ikaporwa, na wewe na watu yako mkaingia kwa uporaji. Sasa unalalamika bei iko juu, na wewe ndio mwenye uliwacha kazi yako, ukawachilia wakora wakaiba pesa yote ya Kenya, na wewe ukaingia pale kukula hiyo pesa. So our competitors must know that we have a different approach. Them, they are subsidizing consumption as we are going to invest in production. It is a world of difference, and we are going to teach them agricultural economics. Na ona kũtw'ĩka Kalonzo Musyoka aisye myaka 5 nĩ mĩnini mũno ũvinzaninĩ, aatĩĩi ma vakuvĩ ma President William Ruto ta ndongoi ala ingĩ mbungenĩ ya katĩ, mũyumbe wa Kikuyu Kimani Ichung'wah yu enda Azimio nthĩnĩ wa wolotani ũla ũkĩte wa ayumbe ala maĩle kũthi mbungenĩ ya Africa umĩlonĩ wa sua, EALA, manenge Kalonzo na Raila myanya ĩĩ no kana methĩwe na wĩa wa kwĩka nthĩnĩ wa myaka ĩĩ 5 yũkĩte, vandũ va kwĩkony'a na ũteti wa tene wa mĩtaanĩ ũte na ũito o na vanini. The Honorable Prime Minister Emeritus Raila Odinga should also consider being nominated in EALA. It is more honorable for Raila Odinga to be attending the East African Legislative Assembly other than Bunge la Mwananchi. We basically said that 5 years is a short time, and we are going to serve in opposition the best way we can. Ndilivotia ĩkũmbĩ ya siasa kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ wĩthĩwa ũikwatĩanĩa na Erastus Nzomo ĩtina wa vilingi wa maũvoo wa mwendonĩ wa saa 3 nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, mũneenanĩsye maũndũ aa katĩ wa angĩ maingĩ. Tũiendeea nĩ kana kavindanĩ kaa silikalĩ syendee na kwambĩĩsya ũthũkũmi ene nthĩ, ve na vata wa atongoi kũthũkũma me ngwatanĩo. Vala wĩtano wa kwĩthĩwa na ngwatanĩo katĩ wa ũkava wa silikalĩ ya Kitui na mbunge nĩũendee na kumw'a nĩ ateti kĩvathũkany'o, atongoi ma makanisa vamwe na ene nthĩ, naw'o ũtongoi mweũ wa silikalĩ ya Kitui ũyathana kũthũkũma kwa vamwe na mbunge ya Kitui nĩ kana kwĩanĩsya mawĩvĩto moo kwa ene nthĩ ma kaunti ya Kitui. Nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ kĩ mwanya, twĩkunĩkĩla ũthũkũmi wa silikalĩ mbĩtu ya Kitui vamwe na mathĩna ala mwene nthĩ ũnakwatie kumana na ngusanĩsyo sya mbunge mbĩtũku na ũkava wa silikalĩ ya kaunti ĩsu. Onesmus Kyalo nĩwe watũmbanĩsya kĩlungu. Silikalĩ kũnyuva atongoi ala makwenda na makwona mena kĩanda kya kũmathũkũma. Mũthenya wa ũnyuvani ene nthĩ mevikĩe isesenĩ sya kũkũnĩa kula tene na kũĩkĩĩthya nĩmeanĩsya aki yoo ya kĩkatiba. W'o mwene nthĩ ethĩawa na wĩkwatyo mwaũ kũla kwĩ mũtongoi ĩla ũkũmũnyuva? Myaka 10 nĩyathela kuma silikalĩ sya mĩtiũko syambĩĩsya na ĩla wambĩlĩlyo wasyo mwene nthĩ ena wĩkwatyo wa kũthũkũmwa kwa mĩtũkĩ. Ĩndĩ amwe ma ene nthĩ no manaĩlĩtwe nĩ mathĩna, o na kwĩthĩa manyuvie atongoi silikalĩnĩ sya mĩtiũko na silikalĩnĩ nene. Mũsyaĩĩsya, ĩĩ nĩ livoti ĩ mwanya ĩla tũmĩvatisĩte ta ũmwe wa maendeeo. Kaunti ya Kitui nĩ ĩmwe ĩnakũsĩe ngusanĩsyo sya ũtongoi nthĩnĩ wa silikalĩ mbĩtu, katĩ wa ũkava wa silikalĩ na amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui, kĩla ũmwe ayolota ũla ũngĩ ta we ũnaĩ mũisyo mũnene wa kũlea kũthũkũmwa kwa mwene nthĩ. Auditor General ũla wĩkaa masavu ma mbesa ila syalika kauntinĩ anengie kaunti ya Kitui namba 1 kwa ũtũmĩi mũthũku wa mbesa na kwa ũng'ei wa mbesa ila syaĩlĩte ũtethya iveti. Ngusanĩsyo sya ũkava wa silikalĩ na amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui mbĩtu ineetie ũkũno mũnene kwĩ mwene nthĩ, o na kwĩthĩa atongoi aa kĩla ũmwe anatũlaa mũtĩ mũnyanyae atakwenda ũvakwa kĩko kya kũlea kũthũkũma mwene nthĩ, ĩndĩ eetetea kwa kwolota ũla ũngĩ ta wonalĩle kwĩanĩsya mawatho make kwĩ mwene nthĩ. Nĩũmũtavĩsya vaa mũimbĩw'e. Nalikile vaye mwanenga kura syonthe mwaka wa 2017, 19 tũivika nambata budget. Wethĩa nasya nĩenda mbesa vaa measya aiye. Ngĩsa ũnengwa budget December, na mbesa ithelaa mwei wa June. Mwandu Charity Ngilu anyuvwa nĩ ene nthĩ mwakanĩ wa 2017 ta ngavana wa kelĩ wa kaunti ya Kitui, ena mawatho kauta ala wamathĩte ene nthĩ. Kya mbee nĩ malelũ maseo, masivitalĩ mena ndawa, masukulu mena lĩu, kĩw'ũ kĩtheu kwa andũ onthe, kũmamanthĩa amũika mawĩa na kũnyaĩĩkya ilovia sya kũmekĩa amwaitũ vinya. W'o mawatho aa ĩtina wa myaka 5 nĩmaneanĩiw'e? Ivathũkany'o sya ũkava wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui na amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui mbĩtu inaetie mũisyo mũnene kwĩ mwene nthĩ. Nthĩnĩ wa silikalĩ mbĩtu ya kaunti ya Kitui, mwene nthĩ nũneeyumĩlye wanda na kũneenea ũvalũku mũnene wa ũiiti masivitalĩnĩ ma kaunti ya Kitui, ũkayo mũnene, na ũkosekanu wa ndawa masivitalĩnĩ ma kaunti ya Kitui, mwene nthĩ ailasimĩka kũthooa ndawa nza wa sivitalĩ. Mama atũmanthĩe ndawa, vaa vai ndawa, vaa vaiwa kĩndũ tũkunda, na andũ nĩmawaie. Mawaa sukali, makwatwa nĩ pressure, na mawaa mũtambũko. Taalw'a kwalw'a nyie takwa kwanza nalw'a nĩ nthũnũ ndikomaa. Atũmanthie ndawa. Atũmanthie ndawa nĩtũkwalw'a nĩ mwĩĩ na twĩna mathĩna. Oyu no kavaa ngenda mbĩne na ndinakwata. Atwĩie tũkũne simũ. Tethĩa vate ndawa. Na wĩa wa ũkũna simũ tũkĩneenea andũ ala meteawa ndawa metũiita. Ithyĩ tũikũkwata ũu. No kĩamanthe vaa vaĩ ndawa, atwetee ndawa. Tũikwenda kũna simũ kũla wĩ ovisinĩ, kũu kwĩna andũ ala watwetee matũiite. Na nĩmo moka, nĩmo kũkwa mũsikata nakyenda nanenge ta wĩ nayo. Ĩla ĩngĩ oka ndonye naĩ nĩkalũ. Kwoou sivitalĩ syĩna ndawa, sivitalĩ ya Mbitini ndĩkĩla ndawa ona ĩmwe. Na twĩna thĩna mwingĩ mũno, yu nĩtwamina vakuvĩ mĩei ĩlĩ oyu tũte na ndawa. Twĩ thĩna kũthĩna. Woka vaa wĩkĩta kũandĩkĩwa wĩkĩwa ũkathoe kũya chemistry. Naku we yu. Mwao wa ndawa masivitalĩnĩ ũnavinyĩĩa mwene nthĩ, nayo silikalĩ ĩkĩtetea kwĩthĩa ĩtatĩte ũndũ ĩtonya kũete ndawa masivitalĩnĩ, ĩndĩ ũu w'onthe wĩkima ngũka. Mwaka wa 2020, avanga yu we nũndũ ĩ budget no ũtatanangaa yo, o ũkathũkũmĩa andũ. Yu twĩĩka ũkwĩnũkya, meekie impeachment. Ũthũkũmi wa matakĩtalĩ masivitalĩnĩ kauta ma kaunti ya Kitui wĩthũka vanene, myei kauta vate ndĩvi. Kĩĩ kĩsukumĩa matakĩtalĩ kũlika malelũnĩ na kũtwaĩsya mĩatĩanĩo kũsukumĩa silikalĩ no kana kũlilikana mũvuko woo. Mũsyaĩĩsya aa nĩ amwe ma matakĩtalĩ metwaĩsye mĩatĩanĩo ungu wa silikalĩ mbĩtu ya kaunti ya Kitui maisukumĩa no kana kwĩvwa. Not fighting for anything of selfish gain for the doctors, but for the people of Kitui, yes, that they must know that their right for healthcare is supreme. Kĩĩ kĩnatumisye kyama kya kũtetea mavata ma matakĩtalĩ kya KMPDU kĩlikĩlĩla kũtwaĩsya ũneenany'a na komiti ya ũiiti silikalĩnĩ mbĩtu ya kaunti ya Kitui no kana matakĩtalĩ aa kwĩvwa. Daktari ambao waliachiliwa na hii county kwenda kuspecialize, kusomea masomo ya hali ya juu ambayo yanahitajika katika hii county, ambao kwa muda sasa wamekosa mishahara kwa sababu waliitwa kurudi kwa hii county, lakini masomo pia hawangeacha hivyo, na koti zimeongea, zimesema kuwa wanahitaji kukua masomoni, waliachiliwa kwa njia ambayo inafaa na wanahitaji kuendelea kusoma. Maũndũ ma kĩw'ũ kĩtheu kauntinĩ ya Kitui mwene nthĩ nũneteelile kwa ũmĩĩsyo kwa ĩvinda ĩnene, ĩndĩ kũnyamaa kwa mwao wa kĩw'ũ kweyumĩlya na kũneena. Ti kĩndũ tĩthamba ithyĩ, na nyie ndavoyete kĩw'ũ, ndiona kĩw'ũ kya ũnyw'a. Mbee siatũ ii syakwa nĩkĩĩte, nĩmũkũnie visa. Siatũ isu navoie mwei wa thanthatũ nĩw'o kwaĩ kĩw'ũ. Na kuma yu nĩsyĩkĩa, nĩkĩaa siliu, na ndiendaa kyumwa nĩ kĩko. Ngavũa ngũa na kyaũ ndovoi yanangĩka. Ngathi kyumwa ĩla kũkaua, kana mũtũvingũĩe ndovoi, nĩw'o ngai kyumwa. Namo amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui mbĩtu mayũngama na mũũngamo woo kana methĩĩtwe mevĩtũkĩthya ilovia sya kũthũkũma mwene nthĩ. Nake ngavana silikalĩnĩ mbĩtu eiwete ilovia sya kũthũkũma mwene nthĩ nũnavatwa nĩ amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui. I mean, counties ila ingĩ nĩsiũthooa ndawa, kwoou vaitw'ĩke kana Kitui nĩyo ĩendie kwa KEMSA yatw'ĩka ndĩthooa ndawa. No, there is no way out. Vai na excuse katika county government ya Kitui kũlea ũnengane ndawa katika masivitali maitũ, kana kũlea kũandĩka matakĩtalĩ katika masivitali maitũ. As an assembly, nĩtwanenganie Ene nthĩ nĩmatwaĩsye ũnyuvani wa kũnyuva ũtongoi mweũ kauntinĩ ya Kitui. We ngusanĩsyo ii inatwĩe syĩvo nĩsyo inatumisye amemba 36 ma mbunge ya kaunti ya Kitui matasyoka ĩngĩ ũtongoinĩ. Mũsyaĩĩsya, ũtongoi mweũ wa kaunti ya Kitui wĩthĩĩtwe wĩweta kũthũkũma kwa vamwe kuma ũkava wa silikalĩ, mbunge ya kaunti ya Kitui, namo athũkũmi ma Ngai meĩthingĩlĩla vata wa ngwatano ii. Nithyĩ twasya kana tũthũkũme nesa na ngavana witũ, Doctor Julius Makau Malombe. Ithyĩ ta mbunge ya Kitui no twĩthĩawa twĩsĩ wĩa witũ. Nithyĩ twĩa ngavana kana ithyĩ twĩ tayarĩ kũthũkũma nake nesa, mwamba kwa mwamba, vate kũsumbũa nake. Pia ndakone tũkie vano kwĩka ũndũ akwenda. Ithyĩ tũkie va kũthũkũma andũ ma Kitui, na twamwĩa tũkwatane, wĩse kwĩthĩwa itũthũkũma andũ maitũ nesa na tũnengane ndaĩa. Nakũlya aheshimiwa abunge ma bunge ya Kitui kana County Assembly, tũkwatane ĩmwe nĩ kana tũtethye andũ maitũ, tũmakũnĩe wĩa matetheke, nũndũ manatũsakũaĩ kana twĩke ũu. W'o ũneeni wa ngwatano katĩ wa atongoi aa manyuviwe nĩ wa kũthũkũma mwene nthĩ, kana no ũneeni wa kwĩthĩwa nĩndĩ manyuviwe na kũlika ũtongoinĩ? Ĩĩ nĩ livoti yĩ mwanya ĩla yũmbanw'a na kũetwe kwaku nĩ nyie, Onesmus Kyalo, kuma kauntinĩ ya Kitui. Na ĩndĩ ngewa ĩsu yandilikany'a mwene nthĩ ũsu watata kũvindĩĩsya vala wasya iatũ syake ikũnwe visa ta mwei wa keana na kũviwa no mũnthĩ kũina kĩw'ũ na kwĩna mũnyao mwingĩ. Ĩndĩ we, Ngai nũkusya mbua. Na ĩndĩ ngewa ĩsu yĩ mwanya ya Onesmus Kyalo yĩtũnenga ĩvuso twosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendanie ĩmwe. Vena vata wa ene nthĩ kwĩtha na ũmĩĩsyo na kũnenga ĩvinda ndongoi ila nyuve myanyanĩ kĩvathũkany'o mathũkũme. Ũũ waneenwa nĩ spika wa mbunge ya kaunti ya Makueni, Douglas Mbilu, kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kĩmwe wadinĩ ya Kathonzweni. Mbilu nĩwaweta kana kĩla ĩtina wa myaka 5, ene nthĩ nĩmethaa na ĩvuso ya kũnyuva ndongoi, ĩndĩ nĩ ũseo makasisya ndongoi ila syatata kũthũkũma kana makavikĩa na kwongelwa ĩvinda, ĩndĩ kũkũanĩa ndongoi o kĩla ĩvinda nĩ kũkusya maũndũ ma maendeeo na ĩtina. Caleb Kyalo nũkũtũelesya. Kwĩanana na Spika Douglas Mbilu wa mbunge ya kaunti ya Makueni, nĩ kana ve vata wa ene nthĩ kũnenga ndongoi ĩvinda yoo mathũkũma, vamwe na kũkwatĩanĩa namo, ĩndĩ ti kũvĩndũanasya ndongoi kĩla ũsakũanĩ kumanwa na mĩsingi mĩthũku ya kĩsiasa. Mbilu akĩweta kana ndongoi imwe syĩthaa syambĩĩsya na kũendeesya mĩlati mĩseo ya maendeeo, ĩndĩ iyũka ũvetangwa ovisinĩ, na mwanya woo yoswa nĩ ndongoi ingĩ itavota wĩa, ũndũ ũla ũtũngaa kĩsio na ĩtina kĩmaendeeo. Andũ makawaa na andũ ala mamũsakũĩte, na no mo mamũminaa. Na mamũmina, mavĩndũa maete ũngĩ, matasya aĩ ũla ũngĩ anaĩ kavaa. Mwangĩla waku, onokawa kĩsululu na taili yĩtonywa, na ũtĩthi kũũwa ũtete ĩngĩ, ĩsu ĩngĩ no ĩkũtonywa. Taili ndĩleoliwa, taili wenyu watonywa, endai mũlie tiuvi. Nũndũ mĩtokaa yĩ vaa yonthe yĩsĩle vaa nzĩanĩ ĩla ĩtwaa andũ Ilovi, yĩtawa Ndukani, yĩleaa ũliĩwa kĩla kĩ petrol station. Nĩkyo kĩtumi ĩvikaa Ilovi na ĩtĩsyoka, yĩkũanĩaw'a taili kĩla mũthenya. Mwaelewa yu? Kwoou mũndũ e kavyũ kenyu no kana kamũtemee nesa. Kavindanĩ kau o ĩngĩ, spika nĩwenda ma MCA namo mathũkũme mwene nthĩ mateũkũlya kana methũkũma me ungu wa silikalĩ wa kaunti kana silikalĩ ũla mũnene, akĩweta kana wĩkwatyo wa mwene nthĩ vala ve MCA wa kĩsio wĩthaa wĩ ĩũlũ, na wĩthaa ũte ũndũ mwaĩlu yĩla mambĩĩsya kwĩvathũla na maũndũ amwe ala ene nthĩ meenda mathĩnĩkĩwe kwa mĩsingi ya kana mai ungu wa ũthũkũmi woo. Wasakũũwa, ndũkatete kwĩsa kwĩa andũ aa wĩ wa kaunti. Mesĩ mauma vala wĩ, nĩw'o wonanaa na Manzo Mũnangango na Mheshimiwa Susan Mũnangango, mũndũ wĩtawa county commissioner mataamwona, ũsu ũngĩ wĩtawa police commander me kyaũ, matemanya, esĩ, mesĩ, okĩte ũkwata andũ. Yu nĩwe mwakilisi wa syĩndũ syonthe, ona father aa mũno, nĩw'o ũkakũnĩa simũ ũkakũlya, "Father, nde kokwenda ũka misa yaku, ndenda ũthi ndũmũconvince oke vava," na ĩtũma mũtĩmĩki ũngĩ ngalĩko ĩyo ĩngĩ. Kwoou wakilisha andũ maku. Mbilu akĩneenea kyathĩnĩ kĩla kĩthĩiwe Kathonzweni kya ũmwe wa ma MCA ala mananyuviwe, nĩwathana kana nĩmeũkwatĩanĩa na ayumbe ma kaunti ya Makueni o vamwe na seneta kwondũ wa vaita wa maendeeo ma kaunti ĩno ya Makueni. Nĩmũhakikishe mbunge ya Makueni nĩkũthũkũma na ngavana kwondũ wa vata wenyu, ethĩwa nĩngwĩthĩwa nĩ spika vandũ va myaka 5. Na nĩkũthũkũma na Seneta Kĩtonga Manzo, tũkwata kw'oko mĩswada ĩla yonthe ĩkwendekana ya Senate, nũndũ nĩtĩsĩ ũndũ weany'a mũutĩa wĩa nũu wĩana wĩthĩwe vaa nĩwathũkũma. Na Mheshimiwa Susan Kĩamba, etha ve ũndũ ũkwenda ũtethyo witũ, woĩtha nĩ wa swake, woĩtha nĩ wa maũndũ ala angĩ, nĩtũũkwata mbau andũ aa matetheke. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Pastors, there are three pastors. Atangasi ma kĩsese kya Mũtongoi FM ũmũnthĩ nĩ makwatĩanĩa na athaithi ma kanisa wa Jesus Celebration Center, JCC, Mũtomo, ũla wĩ Kĩtui kya Ĩtheo, nthĩnĩ wa kyathĩ kya ũthaithi kanisanĩ ũsu. Mashabiki ma kĩsese kya Mũtongoi FM vamwe na athaithi nĩ makwata ĩvuso ya kũkomana na atangasi asu ma Mũtongoi FM, o tondũ Josephat Mũsyĩmi ũkũtũelesya. Atangasi ma kĩsese kya Mũtongoi FM nĩmakwatĩanĩa na athaithi ma kanisa wa Jesus Celebration Center, JCC, ũla wĩ sokonĩ wa Mũtomo nĩ Kĩtui kya Ĩtheo, nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kĩ mwanya kya ũthaithi. Matongoew'e nĩ Robert Mũtũnga na MC Toto nĩmatongoesya kyathĩ kĩĩ kya ũthaithi. Athaithi ma kanisa ũũ na ala nĩ mashambiki ma kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi FM nĩmoonany'a ũtanu woo wa kũthokewa nĩ kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi FM, maikwata ĩvuso yĩ mwanya ya kwĩyonea atangasi ala methĩĩtwe maimethukĩĩsya nthĩnĩ wa kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi FM. Nĩkwatany'a Mũkamba, eka ndeto ya Ngai. Siasa nĩema ũtũkwatany'a, kĩsomo nĩema ũtũkwatany'a, lakini ndeto ya Ngai nĩyo yĩna ũtonyi wa ũtũkwatany'a ithyĩ Akamba. Wagwan, wagwan, Rasta people. Greetings, greetings, Jah people. Nenda kũthokya kĩlungunĩ kya Reggae Mania mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũtwi wa kwambĩlĩlya wa ũthuthyo. Yani gospel money, gospel reggae money, motivational, inspirational teachings money. Nĩnĩsĩ aingĩ mwĩ kĩthaithonĩ yo, tũyenda kwĩtheesya veva. Kwoou ũmũnthĩ twenda ũkũna mbathi sya ĩkinya ya Kĩrasta. Yani ĩkinya ya reggae ya Kĩrasta, lakini tũimũtwaĩa Ngai mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mũtavany'a wa kanisa ũũ, Jeremia Matia, nĩwatongoesya kyathĩ kya ũtavany'a wa ũvoo mũseo, aikathĩĩa vanene ndambũka ya atangasi aa ma kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi FM kanisanĩ ũũ wa JCC. Ĩĩ, tũkwenda kwamba kuma Mũkamba asya, after today, tĩmwongele woo. Vaa taisye kana tĩkatavya Akamba woo, na noona kyathĩ ta kyavika. Mũradi tu mwĩtwĩta wa kyumwa tanange Sunday sitũ. Tũkooka, tũmekĩsye ũvoo, mose Yesũ, na tĩimatanany'a na syĩthĩo na syĩkamba. Namo atangasi ma Mũtongoi FM nĩmatũngaa mũvea mũnene nũndũ wa kũthokywa nĩ athaithi ma kanisa ũũ wa JCC na mashambiki ma Kĩtui kya Ĩtheo kwa ũnene. Wĩ mũseo mwĩthukĩĩsya wakwa. Nĩ ĩvinda yĩla nĩlika studio nĩ kenda ngwate ũĩmi kĩlungunĩ kĩĩ kya Vinya wa Mũkamba. Ĩla nĩ vau na mwana kwĩlekana twaĩle na athomesye lugha ya Mũkamba. Ĩsyĩtwa yakwa nĩ Maunda Junior. Nyie nĩ mũndũ ũmwe nĩĩkĩĩaa nthĩnĩ wa kĩndũ kĩtawa kĩtumi, o tondũ pastor wasya, na intention. Na nĩona kĩtumi kitũ ũmũnthĩ kũka ĩkanisanĩ yĩĩ ya JCC vaa Mũtomo nĩ kenda wĩthĩe nĩtwamanya kana nĩmwinaa nesa, mwĩ na kwaya nzeo na pastor mũseo, nĩ kenda yu twasyoka kũũya Mũtongoi tũi tũkamete namo, nenyu mweke kwĩkala na ũseo ũũ mwĩ inyw'oka mũsyĩ na Akamba onthe. Kwa masyĩtwa nĩtawa Evans, we nĩ mĩtambonĩ, kwĩw'aa mũndũ wĩtawa Apostle Evans wa kuma Mũtomo, ndiye huyu. Kwa majina naitwa Abdul Usmani wa John. Naitwa Ian Peter, kwetu ni Jawani. Wa mitambo, huwa ninajiita Master Mdogo, Jawani. Master Mdogo. Ya mũndũ nĩ mwatũthokya vaa kwa moko matheu, ti kĩndũ kya kawaida. Josephat Mũsyĩmi, Vilingi wa Maũvoo. Na ĩndĩ nĩ mũvea atangasi asu ma Mũtongoi FM na ũthaithi kana ũtongoi wa kanisa ũsu wa JCC kũya ngalĩko sya Mũtomo nũndũ wa ũthokya asu amwe maitũ. Tũiendeea nĩ kana atongoi kĩvathũkany'o ma kĩndĩni kauntinĩ ya Masakũ nĩmaendee na ũkũlya silikalĩ nene na ila sya kaunti ũndũ ũmwe na ngwatanĩo ingĩ ite sya silikalĩ syose na ũito vata wa kũthĩnĩkĩa na mĩtũkĩ kũmantha lĩu wa ũtethyo na kũnyaĩĩkĩsya kwĩ ene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya, kũla ene nthĩ maendee na kũvinyĩĩwa nĩ nzaa kumana na kĩla waweta ũũ ta kwĩthĩwa wa mothĩnĩkwa kwa mĩtũkĩ ta vatonyeka ene nthĩ isionĩ ila syĩkũmbĩlĩtwe nĩ mũnyao mũnene makasya thayũ kumana na nzaa. Wa oyu mĩtũkĩ nĩ Bishop wa kanisa wa ACK va Kenya, Doctor Jackson Sapit na Sheikh Abdallah Mutisya. Daniel Wongela nũkũtũelesya. Nzaa yĩendee na kwĩkinyĩa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Ndongoi syĩ kĩvathũkany'o sya kĩndĩni syĩendee na kumya wĩtano kwa silikalĩ kwosa matambya ala maĩlĩte nĩ kenda kwĩnzĩa nzaa na kũĩkĩĩthya ene nthĩ mainaendeea na ũnyama. Wa oyu mĩtũkĩ e Bishop wa kanisa wa ACK vaa nthĩ ya Kenya, Doctor Jackson Sapit, na Sheikh Said Omari Abdallah, na ũla nĩ mũandĩki wa ngwatanĩo ya Aisilamu, na ĩngĩ mwene kĩvĩla wa SUPKEM vaa kauntinĩ ya Masaku, mayenda matambya ma mĩtũkĩ kwoswa nĩ kenda kũtangĩĩa ene nthĩ ala maendee na ũthĩna. Bishop wa kanisa wa ACK, Doctor Jackson Sapit, ndaumya wĩtano kwa silikalĩ ya oyu ungu wa ũtongoi wake Mũsumbĩ William Ruto kũĩkĩĩthya kana nĩyeekĩa matambya ala maĩlĩte ma ũthĩnĩkĩa thĩna ũũ wa nzaa, ũla yu ũendee na kwĩkinya mũno, indo mbingĩ kwĩtha siemeewe nĩ yũa yĩla yĩendee na kwĩkũmbĩla isio syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Of course, one church or entity may not be able to answer the problem, and we are calling to every church, every entity, private sector, business community, development partners, and NGOs across the country that let us prioritize all the famine that is ravaging and affecting our nation. Because unless we do that, we will lose lives. And we have already lost livestock, we have already lost crops, and we don't want to lose lives. And we urge all of us, both the national and the county government, I know there are efforts, and we also want to urge the county governments who are also having the devolved mandate to ensure that every member and every household is safe. Ti ũu w'oka, Bishop ũũ ĩngĩ nĩwendaa silikalĩ kwĩkĩa mawalany'o maĩlu kwa kũĩkĩĩthya kana kĩw'ũ kya kwĩana nĩkyeetha kĩinyaĩĩkw'a kwa aĩmi nĩ kenda matonye kwĩyĩĩmĩa na kũketha maũsyao maĩlu. This country need long-term solution. It is about time that we stop depending on rain-fed agriculture to feed the nation. We must begin to know how to dam our country and create more mega dams for irrigation purposes, not just for domestic use, but for irrigation purposes, and particularly aim at transforming the semi-arid areas, because these are the areas that are faced by perennial crop famines, and they have great potential. The soils are fertile, only that what they need is water. If we provide opportunities for irrigation and revive some of the efforts done in the past, like Galana Kulalu, and take advantage of the Tana Delta and the Tana River waters, we can be able to produce enough fodder for livestock, enough food for the people of Kenya. Vaa nake Sheikh ndaneena kavindanĩ kala matanĩa sikũkũ ya Kĩsilamu yĩ mwanya, nĩwaelesya kana ene nthĩ o ũndũ ũmwe na ngwatanĩo ingĩ nĩmaĩlĩte kwonany'a wendo na kwĩtha mainengane malĩu kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana vai mwene nthĩ ũnesa ũtiwa nĩ thayũ na kwĩkũmbĩlwa nĩ mawau nũndũ wa kũkosa kyaũya. Niaba ya Aislamu ma Machakos County na Kenya kwa jumla, nĩtũũkũlya silikalĩ yitũ, nĩtũũkũlya mashirika onthe ma kĩndĩni, mate ma kĩndĩni, nũndũ yu kwĩ na nzaa nene nthĩnĩ wa Kenya, kaunti 29 andũ meina lĩu, na ũũ ti wĩa wa ndĩni ĩmwe kana ndĩni ĩngĩ, kana ĩshirika ĩmwe kana ĩshirika yĩngĩ. Ana Kenya mena thĩna, kĩla mũndũ ekĩe kw'oko vo, tũtetheanĩsye o tũivoya Ngai ausye mbua, nũndũ nowe ekaa tũtonya. Wĩthĩe ĩndĩ andũ aa maitũ meinakw'a nũndũ wa nzaa, nĩmakwatwa moko na makwatwa mbau na andũ ala angĩ ma Kenya, nĩ kenda Kenya ĩi mbee na tũimĩtwaa level ĩla ĩngĩ. Ũneeni ũũ ndwendani na wa Zura Rajab Amisi, ũla nake wenda ene nthĩ mose ngelekany'o ĩno ya aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu na kũĩkĩĩthya kana nĩmetha maitethany'a ĩvindanĩ yĩĩ nzaa yĩendee na kwĩkinyĩa mũno. Nĩ kana kwĩ na nzaa kũũ Ũkambanĩ kwitũ, nũndũ mbua nĩĩlete kua mala atatũ, na andũ me na thĩna mũno. Embwa wĩ o na kĩndũ wĩ nakyo extra, tafadhali share na ala angĩ me vakuvĩ naku, nĩ kenda o nake Ngai atwĩw'ĩe tei na tũmine nzaa ĩno yĩ Ũkambanĩ. Tũĩsanĩaa tũteũvathũkany'a, ũũ nĩ Mũislamu, ũũ ti Mũislamu. Nĩtũnenganae ũtethyo tũteũvathũkany'a, ũũ nĩ Mũislamu kana ti Mũislamu. O na embwa nĩ mũtũi waku na ti Mũislamu, ndwaĩle ũkoma we ũvũni, nake mũtũi waku akakoma na nzaa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kathembonĩ, mũsyĩnĩ wa Masakũ. Kũngĩ nĩ kana syana kuma masukulunĩ 35 ma mũsingi wodinĩ ya Kĩomo Kyethani Mwingĩ West nĩsyatetheka na lĩu wa ũtethyo kuma kwĩ MCA wa kĩsio kĩu. Nĩ nthĩnĩ wa ĩseso yĩla yatwaiswe sokonĩ wa Kĩomo wodinĩ ya Kĩomo Kyethani na yĩla yĩtongoew'e nĩ MCA wa kĩsio kĩu Anthony Musyoka, vala waelesya kana nzaa ĩla yĩkũmbĩlĩte kĩsio kĩu nĩyĩetete ũkũno na mũno masukulunĩ. Aineena na kameme ka mavisa ka Mũtongoi TV ĩtina wa kũnyaĩĩkya lĩu ũũ ũla nĩ mũthemba wa mũsele masukulunĩ, Musyoka nĩwaelesya kana nzaa nĩĩvinyĩĩte mũno maũndũ ma kĩsomo kĩsionĩ kĩu. Musyoka nĩwaelesya kana kumanwa na nzaa ĩĩ, syana nitonya kwĩthĩwa itekwĩka nesa mĩtianinĩ, na ũũ ũkwĩthĩwa wĩ ũkũno wa kĩsio kĩu. Ĩngĩ nĩwaumya ũkũlyo kwa silikalĩ ya katĩ ĩvikĩĩe kũnyaĩĩkĩsya syana sya masukulu lĩu kĩsionĩ kĩu. Lina Mũsangi nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Oonena na kameme kaa ka mavisa ka Mũtongoi ĩtina wa kũnyaĩĩkya lĩu ũũ ũla nĩ mũthemba wa mũsele masukulunĩ aa 35, MCA wa wodi ya Kĩomo Kyethani Anthony Musyoka nĩwaelesya kana nzaa nĩvinyĩĩte mũno kĩsomo kĩsionĩ kĩĩ. Nĩtawa Anthony Musyoka, MCA wa Kĩomo Kyethani Ward, na ũmũnthĩ nĩnanengane lĩu kwa masukulu 35 ma Kĩomo Kyethani Ward, na ũndũ ũũ nĩthĩiwe nĩsũanĩa kĩĩ nĩ kwĩthĩa syana sitũ mbingĩ nĩsyĩthĩĩtwe sitothi sukulu nũndũ wa nzaa, na ila syũvikĩa ũvika sukulu pia sikwambĩĩa kwĩthĩa syĩna mathĩna mengĩ, na alimũ kwĩtha mena makoani mengĩ ma kũsila makoani ma wana kũla kwakĩĩwa lĩu nĩ kũla kũngĩ nũndũ wa nzaa. Yu nĩwaelesya kana kumana na nzaa ĩĩ, syana ii no sieme kũvĩta mĩtiani yoo, ũu kwĩthwa ũkũno mũno kwĩ kĩsio kĩĩ. Nĩasya kana twana twĩthĩa tũte na lĩu wa kũya sukulu, no ũtumwe twana twingĩ tũtavikĩa kwĩka nesa kĩlasinĩ, nũndũ ĩvinda ĩla kana kena nzaa, no wĩthĩe mwalimũ aũsomethya na ũkwĩa kana ku vai kĩndũ kokwatya nũndũ wa nzaa, na kwa ũu meka mĩtiani ũkwĩa kwana kwingĩ nĩkwavalũka, kũtaĩlĩte kwĩthĩa kwavalũka. Ĩngĩ nĩwaumya ũkũlyo kwĩ silikalĩ ya katĩ ĩvikĩe na kũnyaĩĩkĩsya syana ii malĩu nĩ kenda kũkĩlya kĩsomo ndũanĩ ĩĩ. Na kwana kũla kũka sukulu kũka kwana kũnini vyũ, nũndũ ona mĩsyĩnĩ kũno kwĩ asyai kwĩna thĩna mwingĩ wa nzaa, na nĩkyo kĩtumi nĩthĩiwe na ĩvinda kĩno na neethĩa na ĩsũanĩo ĩno ya kũnengane lĩu masukulu. Na nĩngũkũlya ona silikalĩ yitũ ĩla ĩtongoew'e nĩ mũsumbĩ witũ William Ruto, nĩ kana akavikie kũlikĩlĩĩla nthĩnĩ wa ũndũ ũno, na akavikie kũsisya kana syana ila syĩ sukulu nĩsyanengwa lĩu, nĩ kana sikavikie kwĩthĩa sitonya kũsoma nesa. Mr Nyanya, ũla nĩ mwalimũ mũnene sukulunĩ wa mũsingi wa Malatani, nĩwamũkũlya mũyumbe wa kĩsio kĩĩ Charles Ngũsĩ Ngũna, onake avikie kũnyaĩĩkĩsya syana ii lĩu, nĩkwĩthĩwa amanyĩw'a aingĩ yu nĩmalasimĩkĩte kũeka kũi sukulunĩ kumana na nzaa. Kwa majina ni Mr. Nyenya, mwalimu kutoka Malatani Primary. Siku ya leo, nataka kumshukuru MCA Kiomo Kiethani Ward kwa yale ametutendea shuleni mwetu. Ameweza kutusaidia na chakula cha watoto na tunamshukuru sana kwa ajili ya hayo, kwa sababu kwa hakika watoto wetu wameathirika sana na hili janga la njaa, na tungeenda kuuliza pia our area MP aweze kuungana naye pia aweze kutusaidia, kwa maana watoto wengi wanakosa kuingia shuleni kwa sababu ya kukosa lishe bora. Mũnyanyae wa sukulunĩ wa mũsingi wa Kakongo, Mr Patrick, nake nĩwatũnga mũvea kwĩ MCA ũũ ĩtina wa ũnyaĩĩkya ũũ wa lĩu, o vala lĩu ũũ ũvanĩwe kũĩwa kwa ĩlungu ya syumwa ilĩ. Ametusaidia kwa kupunguza hili janga la njaa na pia kutatua mambo ambayo wamekumba wazazi kwa sababu ya njaa. Vile vile, kulingana na vile hali ya anga ilivyo na vile ambavyo wazazi wanafinywa na njaa, mimi sina budi kumpongeza huyu mbunge wetu kwa sababu ya hekima na busara alionayo kwa ajili ya watoto wa Kenya na kwa eneo lile ambalo ameongoza. Kuma Kĩomo, Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ nĩ mũvea Lina Mũsangi na ngewa ĩsu ya Lina nĩyo ĩkũtũvikya mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nĩthĩwa ngĩsyokethya mwendonĩ wa saa 3 nĩendee na kũmanyĩthya maũvoo ala twĩ namo. Sharon Ndinda atwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtunga, kwa yu tiwa nesa.